A reconnota condizioni de isula. S'attovio est istadu positivu po du motivus, ha nau su presidente Pigliaro a s'accabu de s'attovio in Roma cun su ministru de s'Università de Istruzioni Stefania Giannini. A su chi han pigadu parti s'assessori de s'istruzione pubblica Claudia Firino e poi s'ateneus de s'isula s'arrettori de s'Università de Casteddu Maria del Zompo. Che a primo cosa i datu frunnius de su Ministerio a subes assinnadas de su patrimonio de finanziata ordenario ammostran chi universidades sardas anti traballau beni. In sustanzia Polinnai chi in s'assinnata de sa resursas po su 2016 e usattenni rispetto a su 2015 una melloru de quotas a base de su finanziamento ordenario, chi poni di mesu sa parte fundata a subes su gasto standard, ad ispriccau Francisco Pigliaro, che a secondo pustisi pedidu nostru, sa ministra Giannini ha confermato che in sa revisata dei mesuras po definire i finanziamentos a partire de su 2017 ad essere reconnota sa condizione de isula de Sardigna. E sul resurto chi vemus avettendi e chi acciunto a atteru resurtu positivus o per prospettivas alentadoras po is ateneus nostros. Ed è importu ponni a notu in sa riconoscimento de statu de isula, ca chi lu ponint in sa revisata dei mesuras po sa Sardigna è condizione oggettiva e non de privilegiu, ad acciunto s'assessora Virino. Apperida su pubblicu Panillòrica, sabato 23 de custu mesi ai 6 de Amerì in Sant'Adi, anta incingiare a postisi de 40 annos de circas s'area archeologica de Panillòrica. Su sittu chi est accanto a sa 'idda su Penu Cùccuru a pagu drettu de su Riu Mannu testimongia su trastigio antigu de su logu giai de s'Antigorio. Populus de su Neoliticu, Venizius, Cartaginesus e Nuragicus ant gosadu de sa bona postura de sa giara, posta comente intre Basciu Campidanu, Cigerri e i Gresienti, e ant lassadu arrastus. Arricis a visitadoris una struttura de accolida manna frunnia de arrastus multimedialis e de una locanda. A pustisi dei saludus deis autoridadi presentes, doiat dare sa visita a su sittu in cumpangia de archeologus. Maurizio Landini in Casteddu. Est in programma po oi s'attovio de titulu amparaus sa Costituzione, promovio de su Comitau Sardigna po su nou in su referendum. A sa conferenzia po s'imprenta ad partecipai Maurizio Landini, segretario nazionale de sa FIOM CGL, che ad arraspondi a su pesa regionis po su nou in su referendum. S'attovio e poi setti de custu merì in sostali marina scalittas de su Santu Sepulcru in Casteddu. Doi adessi Vinas e Francisco Soggiu, coordinatori de su movimento Studiantis Link Casteddu, a su pesa regionis de su nou de s'universidadi. Acontessi da vai in Igresias, martis 26 de su mese a Girolas, ai 7 de Amerì in Prazza Picchi, centro storico de Igresias, su vai s'at a presentare in maniera ufficiale a sa zittadi e a su logu de su sulcis Igresienti e Guspinesu, con una contessida de titulu Igresias, memoria de sa storia minera de Sardigna e de Europa. Bascio auspizio de sa presidenza regionale de su Vai Sardigna, de su MIUR e MIBAC e de s'Università de Casteddu. S'acontessi de st'idea de s'assozio minerario sardu in concordo con su comune de Igresias, de su consorzio Ausi e de s'assozio peritus industriali minerarios e mineris geotecnicus, che amministrat su Museo de Arte Mineraria.